Ini bukan cerita horor, tapi ini nyata. Hewan ini bisa mati, lalu hidup kembali. Bukan metafora, bukan kiasan, tapi benar-benar berhenti. Jantungnya, napasnya, semuanya. Dan yang lebih gila lagi, tubuhnya membeku seperti es tanpa tanda kehidupan. Lalu saat suhu naik, dia bangun dan berjalan lagi, seolah tidak pernah terjadi apa-apa. Kalau itu bukan hidup lagi, lalu itu apa?